qara asır deymiz? Çünki 1700, 1783-ten başlap, yani Qırımnı Rusiye zapt etken soñ, 1883 senesine qadar, yani Gasprinskiy Tercimannı qara asırnı ayttım ya, 1700, 1783, bu benim, laf etmeñiz pek anam, 1783, 1883. Ne içün qara asır? Bilesiz, Qırımnı demek zapt ettiler ve bu yüz yıl içinde pek çoq şey toqtadı. Qırımda bar edi tasil sisteması, sistema obrazovaniya. Qırımda bar edi çeşit türlü medeniy yönelişler ve ilâhre, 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 ilimler episi toqtama başladı, yıqılma başladı. Neden? Adamlar başladı köçmege, Qırımdan qaçmağa. Mına bu keresinde de bir qaç yüz adam qaçıp ketken. Qaç biñ? Yoq, biñ demeyim. Biñ, Yoq, o başqa. O, 5000 Neyse, neyse. qırımtatar. Yoq, yoq. Qaçmaq mana o, olarnıñ başqa maqsadı. E, başqa, o, sen. Aytacağım, 70, 83-te başladı, amma bu şey daa evel başladı. Bu şey başladı 1777-den. Añlaysıñmı? Qaçmaq meselesi. Neçün? Küçük Kaynarca añlaşmasından soñ. 74. 74-te, 74-te. Bular endi Türkiyeden üzülgen soñ özüni ayaq üstüne tutamadılar, duyamadılar. Başladılar yavaş-yavaş cılışma. Qayda? Türkiye tarafqa. O vaqıtte Romaniya Türkiye içinde, Bolgariya Türkiye içinde, Dobruca tarafları pek güzel topraqlar. Olar tüşündiler, neçün biz de qorlanacaqmız ve ilâhre, biz anda ketip yaşayıq. 200 biñ, 300 biñ, qaç kere dalğalar oldı, böyle dalğalar, ekişer yüz biñ, üçer yüz biñ. Mına 1800, 1853, 56-nı cenkinden soñ baya ketti. Can çıqtı Qırımdan. Mediyev yaza, Reşit Mediyev. Bütün köyler, bütün köy tura ayaqqa, añlaşalar, arabalarğa tolduralar şeylerini, ocaqlarını söndüreler, a yanlarında o ocaqlardan ateş alalar, kömür ateşi. Yol boyu ketkende o kömürni daa tutalar. O ateşnen beraber bu Dobrucağa baralar, ateşni söndürmeyip. Anda yerleşken soñ yañıdan o ateşni devam eteler. Reşit Mediyev ne yaza? Soñ olar ketken soñ sağına da özüniñ köyün, doğğan yerin. Qaç yıl keçken soñ kelip baqalar. Reşit Mediyev olardan bir levha yapa. Bir adam, qart baba kele arabanen, kele mında, bu Canköy taraflarında. Arabanen kite dey, ortalıq bom-boş, çöl. Aman da dey canlana, toqtay, çapa, o aqlına kele özüniñ ocağı qalğan bir dumpaçıq, o yerde bir hatırına qalğan bir şey. O yerge yıqılıp başlay ağlamaq, sızlamaq, bu menim doğğan yerim dep. Bu qaçıştan, yani böyle qalabalıqtan mında nasıl medeniyet olacaq? Nasıl oquv olacaq? Halq böyle şekilde. Amet Özenbaşlınıñ kitabını oqumadıñız? Amet Özenbaşlınıñ Qırım faciası degen kitabı bar. Men onı çıqardım 80 qaç senesi? 97-de. Qırım faciası. Amet Özenbaşlı. Qırım Ukraincası Tragediya Krımu bar. Onı rusça Qırım faciası yahut Tatar hicretleri tolu adı. Tak, bu kitap çıqtı 1926 senesi. 1926 senesi çıqtı bu kitap.